Muncul berita adanya penarikan beberapa jenis obat-obatan di Indonesia karena adanya cemaran etilen glikol di dalamnya. Etilen glikol ini digunakan untuk menjadi pelarut bagi obat-obatan tersebut. Padahal etilen glikol ini adalah senyawa yang sangat berbahaya loh untuk dikonsumsi oleh manusia. Selain itu, etilen glikol juga digunakan sebagai senyawa anti beku pada cairan di dalam mesin. Seperti kasus yang teman-teman pernah dengar ya sebelumnya, adanya penarikan es krim Häagen-Dazs rasa vanila di Indonesia oleh BPOM karena adanya cemaran etilen oksida di dalamnya. Etilen oksida ini adalah bahan baku dari etilen glikol ya teman-teman. Seharusnya senyawa anti beku yang aman pada es krim itu disebut sebagai propilen glikol ya teman-teman. Dan propilen glikol ini juga seharusnya yang aman untuk menjadi pelarut pada obat-obatan tersebut.